RVA Falam ṭong ih Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih umpinak cu nan zate tlunah um ringring hram seh. RVA Falam Service. June ni 27 kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Ṭahhla tumpi 2, a fate 2, 10 ihsin 14, 18 ihsin 19 tiang le Saam hlabu tumpi 74, a fate 1 ihsin 7, 20 ihsin 21. Kan Gospel cu Mate a tumpi 8, a fate 5 ihsin 17 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel Cathianghlim kan run siar ta hrih ding. Jesuh cu Kapernaum khua a thleng tikah Rom ralbawipa pakhat in a ra tong ih bomnak a ra dil. "Bawipa, kan hnen umpa cu besia zetin a na ih cang thei loin inn ah a it ringring a si," tiah a ti. "Ka va feh pei ih ka damter pei," tiah Jesuh in a ti. Ralbawipa in, "Bawipa, cuticun si hlah seh. Nang ka inn tiang ra dingah kei ka tlak lo. Damnak thu pe awla ka hnen umpa cu a dam ko ding. Keimah khal ka tlunlam bawi pawl ih ukmi ka si ih ka kutthuai khalah ralkap an um. Ka kutthuai ralkap pakhatkhat cu feh aw ka ti le a feh, ra aw ka ti le a ra, ka hnen um khal himi tuah aw ka ti le a tuah a si," tiah a ti. Cumi cu Jesuh in a theih tikah a mang a bang ngaingai ih amah a thluntu mi zapi pawl hnenah, "Thungai in ka lo sim. Israel mi lak hmanah hi pa ih zumnak bangtuk ka hmu hrih lo. Fiangten ka lo sim, nisuahnak le nitlaknak ihsin mi tampi an ra ding ih vancung ram rawl einak puai ah Abraham le Isak le Jakob thawn an to tlang ding. Asinain vancung ram a co dingmi pawl sawn kha ṭahnak le hacang rialnak hmun khuathim sungah hlon an si ding," a ti. Cule Jesuh in ralbawipa hnenah, "Inn ah va tlung awla na zumnak vekin tuahsak na si ding," tiah a ti. Ralbawipa ih hnen um cu cuih caan cekci ah a ra dam. Jesuh cu Piter inn ah a feh ih cutawkah Piter nupi ih nu khurnat in a na ih ihkhun ah a rak it kha a hmu. Jesuh cun a kut a vun tham ih a khurnat cu a dam. Cule a tho ih Jesuh kha a tuamhlawm thei. Zanlam a si tikah khuavang ih polhmi pawl kha Jesuh hnenah an ratpi. A ṭongkam khat in khuavang pawl cu a dawi ih a nami pawl cu a damter ṭheh. Hiti ih a tuahnak cu profet Isaiah in, "Amah rori in kan natnak cu a lak ih kan damlonak pawl cu a phurhlo a si," tiah a rak simmi kimternak dingah a si. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sungah Rom ralbawipa ih zumnak kan hmu ih Jesuh nih mi tampi a damternak thu kan hmu. Rom ralbawipa ih Jesuh hnenih a simmi cu, "Nang ka inn tiang ih ratter dingah kei ka tlak lo. Damnak thu pe awla ka hnen umpa cu a dam ko ding," a ti a si. Jesuh nih tla cu a zumnak hi a sunlawih nasa. "Israel mi lakah hi pa ih zumnak bangtuk ka hmu hrih lo," a ti. U le nau pawl, ruahkhawm tlang ning ka duhmi cu, damlonak hi Pathian thawn in naihtertu ah a cang ṭheu ruangah kan dinhmun ciote ah umdan thiam sehla a ṭha bik ding. Hi leitlun cu khualtlawngmi kan si. Nui pum sungih kan suak vetein leitlun ah khual kan tlawng rero a si. A thawk a um vekin a netnak khal a um. Kan nun sung cu kan in, kan ei, kan duhmi kan tuah. Khual kan tlawn tikah hmuitinmi kan nei. Kan hmuitinmi, kan tunram, kan thleng hlan lo kan feh a ṭul. Lamlakah harnak kan tong khalle kan feh a ṭul. Harnak ton ruangih dunglet sal ding kan si lo. Curuangah khuinah in ka ra ih khuinah thleng ding ka si ti hi ruah a ṭul. Kan nauhak lai ahcun kan dam ṭha ih kan cak zet. Pathian hi ṭul lo tlukin kan um. Hlawhtlinnak kan hmu le keimah ka ti thei ruangah, ka zuam ruangah ti a si ṭheu. Kanmah le mah kan rinsan awk nasa, asinain kan dam lo caan le kan kum upa vivo tikah cun kan no lai, kan cak lai, kan tuah theimi pawl kan tuah suak thei nawn lo. Cutikah rinsan ding kan hawl. Kanmah tla tangdornak thinlung kan nei deuh. A hlan ih fangdip khat kan phur theimi kan phur thei nawn lo tikah kan tha a nau. Curuangah kan ti thei lomi cu ka ti thei lo ti ih cohlang thiam a ṭul. Kan tar tikah ka tar zo, Ka no lai vek um ding ka si nawn lo ti kan cohlang thiam a ṭul. Kan dam nawn lo tik khalah siseh, midang in ziang siar lo ih an um tikah siseh, kan dinhmun hi kan cohlang thiam ding a thupi. Hinah pakhat kan theih ding a thupi mi cu na dinhmun ah hin zuam thei tawkin zuam aw. Na theih lomi cu Pathian hnenah ap aw, hihi a thupi mi a si. Na dinhmun ah khan ṭha tein um tum aw. Kan gospel siarmi sungah Rom ralbawipa hnen-um kha Bawipa Jesuh nih a damternak thu kan hmu. A cuih hnen-um pa kha tu ah a dam lai maw? Mina tampi Jesuh hnenih damcahnak a ngahtu pawl kha tu ah an dam lai maw? Mithianghlim Paul thu ah Bawipa in Paul hnenah, "Ka zaangfahnak cu na hrangah a tawk a si," a ti. Kan siar peh bet a si le, ziangahtile na ṭawnṭaih caan hi ka cah bik caan a si, a ti. Curuangah Khrih cahnak le humhimnak cu ka hnenih a umnak dingah kan ṭawnṭaihnak khalah hin hmaihngal zetin ka lung a awi. Cun ziang a sim ti le, ka puarthau lonak dingah ka taksa sungah hling i pek. Cuih hling cu Satan palai bangin hna a ṭuan ih ka puarthau lonak dingah i vuaktu le i khawngtu a si. Kan sim ṭheu bangin Paul hi harsatnak tam zet tuartu a si. Cukhal cu a zumnak ruangah a tuarmi a si. U le nau pawl, kan zumnak parah hniksaknak kan tong ko lo maw? Pathian kan zuam zet khal le harnak a phunphun a thleng caan a um ko lo maw? Thlacam zuam zet kan si hmanah kan parah beidonnak ding tampi a um ṭheu. Pathian in kan hrangah thil ṭha lomi a tuah pei maw? Duhdawtnak Pathian a si. Nu le pa in fale pawl nun kan sim tikah, thawi ṭul le kan thawi, hrem a ṭul le kan hrem. An duhmi an hrangah a ṭha lo a si len kan pe lo. An hrang ṭhatnak ding a si ahcun harnak khal kan tuar. Curuangah Thufim a tumpi 24 a fate 10 sungah, harnak caan ah na bei a dong mai a si ahcun mi santlai lo taktak na si, a ti. U le nau pawl, kan har caan, kan dam lo caan, kan ṭuan thei nawn lo caan, ziangtik lai caan khalah na dinhmun ah lungawi awla Pathian rinsan aw, Bawipa duhmi a si. A ngaitu nan zatein Bawipa in a thar in thluasuahnak lo pe cio hai hram seh. Amen.